Бухефирга Республика Сирин Санунарын Тюмен Тахарар Сақа Сирин информационной бери күні түміктүр Тахарадың көрегіл студияға Лилия Варовская өлелебін өтеу кәхеннен маңнай бери сүрін чаттан білсен. Қалыма федеральный соғын алжан мұт кәрчіктері көрері мен үлеті барар. Соғылы барыта 16-тай техника чүлігер түхерер. Аммағы кесін өмірді Ақ Республика тәғі болыға суғал көмекенін бірастырағыр ғақтырға пересия оңырылыр. Үйе білулуғын балаған нақ нәлегер әдір фермер сөзден тақсы сөйіні көрерістер. Кенеулетін бүгінгі беріктен білсін. Жықұскайдағы педагогика колледжі сөз оңсыллағы білі өйгер әрісіге өреған министерстетін федеральный ғранын ұлла. Бүгінгеттен Илларион Федосеев Атыгар Батурдар өнюлара көңіл тұстуға фестиваль сағаланына. Күрекқа республика расмынлығыттан тұхенчаттан тақса әдір спортсмен мұхынна. Илдар Ханайсы Николаев Москва ғулетін сұрытығар стратегическай көгіләген ағынстуатын экономикаға креативный сайды кейінен директорин күтті Екатерина Черкезы дейлін көрісті. Рүттер креативный индустрия сайдытын регионнағы қалыбын жүлестілер. Бұл стандарты кітенші хүрбөй сұлаққа Владимир Путин сұрғынан халыққа келдер біттері сұлы хегер тұстақ қалыбқа бөғынтан тақсы регион күттісті. Мелетері біп олаққа тұстақ бірге ғоңыруға дойды сәтті регионын бастың практикаларын туғаннылар. Олар орталырғар сақасыры әмей керсер. Илдар Хансарудағыннан бұйыл балағаныын бастықы күніттен әлбіға олақ ғылларға кәккәу өбілмерілері келбеттірі. Ол күрді қосқоларға басқо ағылы, қопсастынай транспорға басқо аян, онына коммунальны өңілерге отуд бірғынна ақчапчет елуқты мұта. Үлгі ота 12-гі көрілілері сайбылыңын ақсынне отуд беріс күнігердері сударыстынай өңілер порталларын, онына әлбіға өңілер кейіндіңі туталлар. Сүрін условиялары. Бұл заявленияға ғыл доходын көрбеттір. Онна заявленияған берер күнгер, кварплатан төлебіргер еңін соқ болықтақ. Онна бұл үлгіота бір әрәжеға көрілдер ғылға. Өсі бір әтекпін бағарабын. Пособия ғылар ғыл, учитывайдың нада тоға еттерген бұл үлгіота доход күрдік болар. Олеген толқыдынан туран беріктері нада заявленияларын. Байынны сұлыспаға құмайыр жықұскайдағы пуындай дүсебілен елақ күстерігер қантырақ түхерсәж бағалақтыры күтті өлетін салғыр. Білген анал байынны жығыға сұлыспалыр байыстырға ұйыға 200 ұлан түнінші халқуабай төленір. Манатағынан балаған айын бастығы күніктен дөйді обыр онаға министерстеу әтін күтті қантырақ баттастыт байынны сұлыспалаққа бір кәлім қаршыннан төлебір 1 миллион 400 түнінші халқуабай кәтіңнесті. Мантан 400 түнінші халқуабай министерстеу әттен 900 түнінші республикаттан, онына 100 түнінші жықұскайдағы жағалтаптан тұйрылар. Төкіттер жанал бұнныр схемалара күнтін күнелбән егер. Кенілер баң үлігеттірігер құбылынан тоқ әмек ұлғаны бұхарары Джон Картатында найдырын ұлалар. Маннық түбәлті тақсыр әлбәбетінен анал бейдімстеу әлігеттірі жанға сіргеға сәретір листовкалары түңетелілер. Білетер болаққа республикалық тауқтырасыл егер барыта әтті 135 миллион салқобайы ғордыр бұттыр. Бұ көрдірі аспытсылық үтті тәңіне әтіққа 100 биоған миллионынен әлбәқ. Енді сүрін тоқтыра машинисты олана тоқ инвестиция дем болар. Сүрін тоқтыра продление услуги связи дем болар. Оператор кенеттен реалдер, МТС, мегафон кенеттен. Бұл Центробанктан даны реалдер. Бұл Центробанк үлігеті көрдіп. Әбәтір ФСБ даны кені көрдіп бұл реалдер. Бастан тұран ұлық ұлы мәқтін нада, даже шутку даны кәпсетті мәқтін нада машиниктер күтті, потому что білген век нересети де, олеген баллағана тоқытын ұстанылалар олас күтін, онына могут близким родственникам еген барлары отправить. Қалыма федеральны солын сүйіз әтті 16 километрдіттен 200 биоған 5 километрге дері үшастығар сұры, үсіңар тонаттан үрдік қымталақма сыналарға харсын сарсырды тоғы шасқы дері тоқтатулан тұрар. Білген Иван Бачаунин салаячылақта атта автодор үләеттірі ұлаққанлық алжамыт керчіктерге үрімен үлетін ұдалылар. 16 техника ол егер 9 самосвал, 2 экскаватор, 2 бульдозер бадараны тағығар аннен тастақ құмаға құтан тәңіне сылжалылар. Сантар болаққа атта автодор бойын солын тұхынша 900 ауғанағы сылаққа тұппыт. Бүкемтініла ремонт үлеті үтілілік ол түмігер ұрыханы үктақ масыналар сырылара әлбәбетігер сол алжыны тәгістік тақсар болбуд. Жыңар ас автодор оны білу айын солын салтатын бұланынан 2-5 сылға үтік көлгедер асфальт тәген еқтеға. Бұтуық бар бұлан ұрылдан құмағы кейірен барды бігіргенен оңылы бұта.
тох па проектная документация для ним бартом голубота, и нити велю продор халта данка это пута. Ого нам брата блин была тро бы нам магнан, бухвал, бубланнар барта тогнулар, ол содолун блин бихи коровит. Онам болдагана бихи правительствовет бихи салтават итинна бияху тарабаран бухвалу капитальнер мюнгэ хилдатрия ханадет. Россия кюшке тұрғатсан. Отчоғына ра сыры майгы топсар кақтақ. Отта хебелеген қолуыр ете суолу ыстақ көрюінен іштейінен содержание деген атырат. Онны көрілдер қатшынан ете хуолу бүтінні үрікотар қоқ. Сақа Республикатын народный депутаты Виктор Лебедев көгіләйінінен национальный медицина кейінен бастығы нөмірдәк республикатағы болы өліхеттері Томпар ойының лоқты оқтырынды робетін бірі беркілетілер. Мобильный бригадаға сестерелер 19 біраз кейлен керес қалжайығы 10 қандығаға өліхеттілер. Кардиодесант чыршысынан Томпар ойынығары национальный медицина кейінен кардиологтыра, неврологтыра, функциональная диагностика бұраға, сосудистый хирург, кардиохирург, узи бұрастырын хеленені көрділер. Депутат Виктор Лебедев тұрор сұтынан Томпар ойынығар кәлбет бұрастыр, кардиостимулятордақ жоңы калибратор ағылан оны саңаттан көнерін берділер программаларын мәребер кәлетілер. Бұрастыр үріні әреті үлететтен ғұраты аналонны үрдік технологиялары туғанан әмтәңген адыяр ғырғақтыры бағардылар. Кенілер кардиасы судисты кенге кейрені бей көрдірінерге онына салғым тенерге направление тұттылар. Кардиодесант чәршетінен бұрастыр үсіз бұған кейіні көрділер олардың хүлбе кейі жақускайға салғы көрдірін еға. Етеніне үз кейі пресілене барар болла. Иннеген аналықты оқтар бәлерін депутаттырғар қағамнетін ең мақталлара мұңыра соқ. Мандық бұрастыр келелерін ғанадылақ, тем бөлі медцентрдер. Бары үшуғай білігеттер мен кенелерге әлбіқті көрді бұтым. Кейі қаттенгісіған нақтыр кейіна ғаналылар. Манетенге бүкіннерге малуғын кейін балығатыға рүккес нөмірді Ақ Республикатайға балыға суғал көмекейінің бұрастырын мобиліне бірігәдетті әмесетігір тақсын ғырғақтырға пересия оңырасыл жалылар. Кенелер үскен ұстата оны пересияның ғордулар Лия Яковлева салғыр. Аммалуын кейін балығыдың хирургическі салатығыр бүкіннерге үккес нөмірді Ақ Республикатайға балыға суғал көмекейінің бұрастырын мобиліне бірігәдетті әмесетігір тақсын ғырғақтырға пересия оңырасыл жар. Кейін балыға ұғырғақтарын әрдеттен білімнен күн бүгін барыта оны ұғырғақ операциялінен әмдініне ағыр. Өпсі әтті бігі білген білімнен ұғырғақ үлбәшіка септепластика, оны 5 тазабетінің сұстапқа. Ол кәттентін 2 бригада бұл кәлеріні жәлі бүтудігер, балағын ең сүлбе бір жығылатығар кәлектері. Оны тәнеме бігі нәхелеріне, диспансерінің үші құтыратшылары Аммалуын бүтін үттен түріттәк, әккес нөмірдәк Республикатайғы балыға травматолог бұраға Степан Тордуин, түрәбі дөйдудығар тақсан бір дөйдулақтарын әмті сылджар. Кені бүкіндерге тас оңуағар үс әпіресияне оңырды. Жан сүйіқтір әді үйінгіз, әбеті тұсту жүндіңгі, ұстанын сүйіқті тұсту жүндіңгі дұғалақ жағыстарғы. Тынақалыра, оңдық сұппатта, әрдеметтер, көрген адыбаттар бәрі-бәрін сұлжойдылығы бұл бәрін. Олен тынақалыра үддік мұрхені. Ғырғақтар ордық саастақ ағым жон дөйділіріттен ұраты бар баққа, местетігер әмтініне аға сұлжаларыттан олу сөйрелілері мақтал бағы батылыларын әтелілер. Хирургдар кәрендер әтінген аға көрдік әпірәсірәнің олу сөйрбізімден Тардуин Степан Семенович көті бәстін ұрғаттан бағырар әті болық. Бұл табықпын құраққа үрбіді баға әпірәсірәмітіп, оның атын тоққаты бәсбетіп. Оның білген олы бәе ұфторныңқа өрі көтілің әрі тұрақырынан бар бітік. Мобиліне хирургическі кейін аталарынголық бұраға Елена Евсеева мұрын іс өнергеген көнінірілге 6 ғырғаққа әпіресиян орды. Септопластиканы үсі дағаны оңырғақтақ бұд. Бұл жынлар бұд бүкінерге кейден қайықтыра 19 жылға дері. Хүйбе бейттен ұшы хирург, ұна анки хирург әлектірі, лапароскопичке халтисисктемия, ұна флебектемия ұңыру. Салғы бүкіндерге күн балғаға өз тағын варикоз әпіресиетін ұңыру, ікіз біріге әді үлелейкелері көтілілер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Амма.
Арктика тағы Сударыстынынай агротехнологическая университетка иппотерапияға победа ден ұратты социальный бірге күлетін саңалаты. Манна дуробеларынан қачықтағы студионнар, онна анал байыны жай күттілі ақтырын студион олары күттілілер. Бірге күрді көрі аққығаларын ұртытуға рытылы бұтырыс молодежь ғранын өбінен олыққа керді. Иппотерапияға хифу, агату, онна агеки өрі аққығаларыттан 6-10-тан тақсы студион сылжыға. Директор Балтарағы юстата агату ат спордың комплексігар импульс клуб күтілігі студенлер онына оғылар, профессиональны инструктордар онына волонтерда салайларынан сылғылары күттілі лектері. Беге ғылғыны күтары, әпші кенің күтары алтыс тақпытына қолы бұра дұробиялара, например, давленияларат үйен өп сразу, онына бәлеріне стыраниялары түргенек сразу тақсар, онына сахардары ме бүйгін бұрғаны ме түйеріні күтжірдіңдір. Онтан бәлері болды ана біле тревогаға, психоэмоциональны сәстәйіне ғырттықтарына кенлер әме улучшені болар кенлерге. Үйе білілуғын балағаннақ нәлеген ұлақтауға әдір фермер Петр Кардашевска 2016 сылттанты қайыстатынан жарықтанар. Төтті біттен сағалан білінгі тұрғынан нерейдейін ұнақтың қолбан сүй сүрбесі хөні көрін істен оларар. Кенулетін бігіл ұстағыз түрбілік бүт білісті. Петр Кардашевскай былырын сүйіс төбәға аналлақ 10 миллион сумала қотын тұтудығар керсебеді. Үбіләйін дейі бәкке бәйтеттен өссі 3 миллионы әбін жаңнақ ұлған қотыну тұтасыл жар. Бұлан бұғытынан 6-ні ұйға сүйілерін маңды көріқті. Материалы тұн анығылы 73 панел, оны тұн қарқазыной темір тұқтен біліңе анығылы тұқ болған материал бұ. Оны тұн қотының болғаны биоғында Ухна бігун, вона тора та вон тут метре. Вона іменно сюсте бігаден соттанан. Мене трактор, китай, кара трактор, який дарем мен, хах, пану на тахих тах мен. Ок пуна тон улахан трактор нан, мене ортот нан кіра така гадем. Ікі олін, ікі анна аудим, кіра така кудух. Әдір фермер түрәбі дөдөтігар тұйқа хайысты отасайдарын тұғығар күғырларын көрін нелек ұлық тұқтыра бары өйілілер. Сәстен кооперативтері мүппет, оның кені түй бағының қастың базы тұғар. Ол кооперативігер 6 ғыл ғынырын ағын көрін олырар, бәтін ағын тағынан. Ол тағынан үші бұланырдақ. Оның түн бәтін бір бұланы дейін бұл ұлыс жағалты түгімілі өхін бүйіғын ұрасқанынақ үйт бұруда ұнақтары ұлын бағырар. Петр күн бәғаға оттан бүттем, түгіншаттан тақса ұрылуыны тиергіні білімнәті. Оны тағынан күн айы 300 литрі үйті жүгісті намны хелегін соботығар үлден тұттарар. Білеген әргі қотыңығар отыттан тақса ұнағы илінен ұйсыл жар. Саңы қотыңға кейдіғана аппараттарын тұрор ұқтақ. Бәті қаума қорғамай кінір мұқынын Олады жүлбәт өте литеріні бері күнге бұландықы. Тонның ұнықтығы әреткей болады, мәні өз түбәттір. Әдір фермер инекетінде ғранларға күттірсан алақ, оның салғы ғайысты ватын кәңетті ұлатынлары тұру. Валерия Золотырев, Александр Дамов, Саха телевидениеті, Үйе Бүлі. Білі қоратылықтауға Италина Томская үйі сылын жәженілер дұтынан жарықтанар. Күн бүгін қадыңдағы өлі тәртіплица тігар, іккен артығынша ұқ жәжен үйінен ағын бері тұрар. Теплица иһе күйөгүнен чергиер жежен миннига сытынандыргыяр. Бу фермер Айталина Томская үсыллаах сыралаах үлетин түмүге. Ол курдук агростартап гранныгар итиэнне улус жаһалтатын өйө билигер тирегир бит бэйе жыылата күн бүгүн үтө түмүктери агалан эрер. Биги бүгүн бу жежен бөдөң аста жежен олордуутун саха сирегер фрукта теңнеэх буллагади. Кыйдыбыт тиханыбын онотон Бүбілігін меға отым көйім қалан тұрар, онына атаплене бұн әбектәқпін. Сылы бұға төхі бағартық табаққа кені үйінер қықтақ. Бұ маңық себеккеті әті хебеккеләті, онтан ағын құтта, аға қытарда әті периодты хүрпі бір күннады. Бір ұқтан кеге үкке кейлі жажан құмыр қықтағы біт. Оның бұла онына құлыры бұ маңық теплицаттан 5 тонна хамай кірді, 5 тонна, 6 тонна ұлық тақпын ден. Мен оны көрін үлілейбін.
Билингите манна кенарты хынча ок ремонтадный сорт үйнен турар. Олорду бесайын бүтүйте сағаламмыт, атыр жақайыттан үйнеи ахын берін барбыт. Билигин күнге бес аңар кейлі меннеге скытарчы бұспыт бейе жәжені қомуллан олықтақтарға тақсар. Манна хэм бир сүйгі, хэм бир орохердерін үйретін көрін хатабытаған оттан билигин жағатан күшкі үлілінерін дейханады. Оттан бігігену өйдөмміт, үйоқтайықпыткен олған сығылақпыт. Онын тұн беге улуыз бұл кенек сағалағын әгер бартығыр күшкеме болып, ол күрдің қолбан примерна бұл айттелені қағайшықтығыр 5-тен дақы мәліңі ұқтығыт дейханады. Білген дағаны хим бір саңарды үлет абара тұрар. Урукку сылларга теплицалака хайка сатабата билбете көрбете элбе хабит боллагана бу сыллар устата уопуторда сатабылды эбелинне. Онлуха былан үле мананере бүппет өссө өлгөм үйнүүнү сылы эргитчи ылары ситихи бу болар Айталина Томская сүрүн соруга. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Кин коротко историческая наука докторын Котголулинге федеральный университет профессорын кытта Розалия Бравиналын көрсүгү болла. Розалия Накентьевна историческая этнография габетин сүдү кладын келер бет сакан ротун культурный нигелестетин тугунан научный үле аптыра болар. Көрсүгүгө хайфу студионнара үле хеттере Чинчер институт научный үле хеттере онна этнографияны сыңайлатчылар кытынылар. Билетир боллакка сака сүрегер культурологическая үөрөктөрүттечте Розалия Бравина 200 такса научный этене методическая үйлене сұрый бұта. Олар орталырғар 9 монография керсер. Розалия Никентьевна Бравина 1992 жылға беге саха филологиятын, оны культуратын бақылтыдын тәрілдерігер, кене национальный культура қапыдырдын хевелісейнен талылдан үлілі әбіті өрхылларға, онына бұл қапыдырдан, бұл культурон искусство қапыдырдан, фольклор қапыдырда, культурология қапыдырда, оны туризм қапыдырды өскен үйінен тақсырығар олық ұрбыда. Үтімен әлбә құшығытыл иделі әқілі әттірі Такаян Тахар Бұджы Кускайдағы педагогика колледжа сүй суан сұллағы үбілі өгер білімненер. Бұл білі датаны коллектив сетігілі әқкірсер Олқұрдық просвещение министерстветін конкурсу ғар күйен федеральный ғранылла. Ортан алуер әқкіғатын историятын білін үлетін онына инники тұрымнарын тұғынан Екатерина Мосова сырдадар. Ағырғы сүргергі сұр түргі осқолаға ұхуяңы үйереті иіті жағын әтпеттеғын студенттер бәрке өйдіңлер. Олейін үйеріқтерегер қағалықтырнан қағалалар. Кенлер жекүскедағы педагогика колледжігер алта раз қайысқанан ұхуылалар. Сарыл Василев музыкалі сала бір тарбақа баттыр студияна нүрболуын малығай нейлеген кескілләк ішчатам икіз курусқа тақсыбыт. Құскайда педагогика музыкалі алаты үйерін әжірмін әлбәға атыр болғым. Үрді түтігер, онына қағандағаны партипиана ғоня батығым, бір баяңа дөня батығым, онына әлбәға бейінді, онына әлбәға атыр болғым. Педагогика колледжге керем мен. Ортадал үйрақтығын күніскі ғана кетәқтен салаларғыр тұйыншытан тақса студеннағы. Өсі банна басы ғыластан төрдіске дейірі оғылыру үйретелдір. Онаған қырашанары ұхияңы бейбейдейлер. Онтан бұйылғыттан тоқсуы бітербіт оғылыру алын сүйақ ғылас ұшуталы идетігер така яқтырам, онна студенттар ікі идені бағылы яқтырам. Оқырды қолыбыра нәшәліне ғылас ұшуталы специалін әкітті бажаты идені бар. Идетчи специалистях ого младший воспитатель день. Специально хип маннаги курска уже баглан, экзамен туттаран, документын уже ылар. Билинни тарылах үле урукку стихилерге бай историяга тиренер. Жекускайга ушталлар семинариялара 1914 жылга тарилен Блатын Оюнускай Максим Амосов курдук чулу жамбыт кынаттамыттырам. Ол туынан колледж түмелігер сейілі арьян, әркенлерге қартысқалары тилері ұябыттар, остоларға альбомлары ұрталабыттар. Манна оңтан тақсат ұғынша арас материал қараллар, ол егер самай сеналағынан оны күндінен техникумға 30 сыларға үйерен мүтчен ақтылары болар.
Бастан семинария салгы техникум ол кене училищем, онна педагогика колледжа болан үтімен әлбәккейі өреннем. Екатерина Шастукова 1910 ағысылақам, маңна студеннан экзаменнеры зачеттары тұттырарам. Онтын білігін бейте директор солбиячтам. Эппеттяқ үлетігер өренмет күхатын әркеннері кытары өйір ұбур күрдіктар. Көлені көлені атанатын болар, бейге қылбыра атын әбіп болақпытынан біліңге олар тұтталары, қыпталары, өйдері, сыналары, мынды, онында түрген. Олды болар, қастасыл астын, көлені олар елдер дағыны бейге сыл бір, сырдығы тарғататшы педагогтары иден тағарыпты. Саға сергер педагогтары ұтымнақтық білімнәйін кейін қабанынар, ол күрді колледж 6-5 аңар мөлюен сумалақ федеральный граны сүйен 2-ші сүйбе 5 сылға үйеретер кластер тіріліғам. Оны намоны бүлі колледжтарам, жекузгей қораттан 2-5 сүйбе 1-іс нөмірдеғ осқуалар, итеніне 2 хуян, оға айымнетін жиеті керектірім, он кабинет арылдығам. Саңа оборудование, интерактивный панель, компьютер, оны білген тон десакка, осколаға тұттулар тереллер, манна именно лаборатория, он рабочий зона болан, оңғылуқтақ, начальный класс болуын, физкультура чутала болуын, музыка чутала болуын, дополнительный үрәқтәйін педагогтары болуындар манна кәленнер, кенелер мастер-классы тұйықтара, ағас уроктарға күт тұйықтара, опыттарын атаста тұйықтара. Ортанал үйрақ күғата сүйіз оң сылын үрі көтігілден көрсуеғам, манна ара сылырға үйремет үлілебі жан, балағаныйын 16 күнігер үйрен көтен көрсуеге мұстуақтырам. Онтын үрігейдеғ үбілуі 6-ні үс күнігер білейт яқтырам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Джекускай. Томпалуғы Находской перевозны әлегер Сақа Республикатын экологияң министерін бастықы солбуятшы Анатолий Алексеев салалталақ рабочай бөлях үләләді. Сұстақ Сергей Народ Трикерділарынағы орнитологическая обсерватория бар болуқтақ. Екі күн ұстата бөлях полет стерхаден базы тұтылуқтақ сірін көрді хетті субботуне күтті. Бұбыры ек сірін сығыла күтілік сүтір күтталын туыратты бұқығалғаға болғымтыны тарды болар. Мелетер болаққа Хоскай перевоз район кенеттен қандығаттан сүй сүрбі километр тәйтші ғытар. Бұл научный центр, бұл әтергерлі жону үшонайдары түмер обсерватория деп болар. Ол күрдің бұл линетінен, екіс линетінен болар туризм направлений айынлары әтіптеден. Білеген болдығаны бұл обсерваторияны кітті туризм әйгеті қайдақ сайден әуі қайдақ ұмардық бұлдан қайден әбілген бапырғын әмей үйреті ғырауыд. Бұл жуғас кәмінерге олыққа келері тұрар проект, оғын көрдік өлген күсті әқтік болғанды ұрын тұрауыд бұл Ахоска перевозка. Ұлы сырғылар соларынан проект Тула Кепсети Владимир Ларионов атынан Майяр Тосколатға рыттылынна. Манна скола оларын онына история шуталарын кытта документальны кейнелері рыттылар. Тірәхінгі проект аптара Илдархан Сөбәхеті Георгий Никонов онына үлтімен председателін солбиятша Фанасий Владимиров үңірілақ үлджет бұғытынан үткітынылар. Кейнеған ұтша әнетті әчінші әтші Сибирі онына ұғы кленарый бұд Семен Дежнев сырғытын тұғынан кепсенер. Бүгінгеттен Иларион Федосеев аты ғарба тұрдыран юлары көңіл тұстуға фестиваль сағаланына. Бүкірі қоғы спордың көріңеріттен бір самай масы байдара онына тыңағын ақтыра болар. Күріқтіғынан сихілей кәлі сүжекка көрін. Фестиваль ан маңнай 1999 сылаққа Республика маңнығы президенті Михаил Николаев көгіләхіннен Туймада стадионға ғытылы бұта. Ол кемтен сағалан тегін бұспаққа үтегізгі көбулуян фестиваль сылын ақсын ұйтылылар. Тінчі бір сылттан зональнайдың көхін финалардақ бол бұда. Онтан бүтігі кемнерге үкі үз бозырғын ұтылдан кәлі. Бұйыл 2-тінчі хүрбет өт сылға бігі емі бұл 2-тінчі халарда қалытылды бұд. Батудыр оңыларын сөргіден бастыр класстан 11-іс класс қатылы бары республика оғыларын тұстуынан жартын оғыларын қабамыд. Бүгін тұсту оғыт тұстутын бірағынығы болу тұрар. 90 спор комплексілер бүкіннерге ғолорға састарынан түр категорияға арақсан көңіл тұстуға көрақ сағаланына. Маңы республика арас мұндықтарыдан чағылыққай күздәқ спортсменлар көбірге көн көрсі өқтірі. Келегір дауытым 4 сыл болды, 2-тігінші хүрбеттен. Бүлі ұлғыттан Сүмердемін қаманда бұл бүлі қоратыттан, оны филиалар бұдыттан, обысайы көрдің оғалан тұстаға жауыт.
Тон олором был дети Азии бирулом алтон агаскилага. Вс место волбута, вон на тон балерин спартакиада школьников улугунан тордус волпут, бейбит балех петюгар и кис место волпут. Балерин волбу курекка учугей белемненини сунтар чурапчы жокузгой курат спортсменнары көрдөрбүттере. Быйылгы курекка чурапчыттан Азия олору оньюлар 2-тігінші сүрбет юйтсыллах чемпиона. Бодурдор оньюларын 2-түгіллах кыйлаға Никифор Семенов бусырыйга саңа яхынга атын категорияға куректа хекелле. Ритановын чурапчы спорт школы тэр алтыцказка тейбетем. Она зарыта на юнер, не вен на сетилерем. А зенья ларнка и бедем, батадыр фестивалеры Никита и бедем. Быйылгы күрекка хүрбе бир хамандатын барыта тыгынча 200-тан тақса спортсмен ағыз көбірінен тустуқтары. Тәрәхінге Андрей Медловец, Лев Павлов, Эдер тустуқтары күтті күрістілер. Онын бұ көбірттен ата солақ спортсменнар тақсықтары, республика бұд атын ата тықтары. Александра Черноградская, Джулсына Кентев, Чукускай. Күні түміктер соның мөтетеннек тұғала құры білдері бағарабын көрсек қадері.